Mande ia a·gilsako janggi tangkame dongna gita man·ja. Namani cha·gipa ong·naba donga, ba kangal ong·naba donga. Bana skia man·gipa ong·naba donga, skia man·gijagipa ong·naba donga. Na·a mingsingako man·gipa ong·naba donga, ba an·tangko mamungnaba chole nikgijagipa ong·naba donga. Indiba, siaoni an·ching jokna amja. Salsaode pilakan apsan ramakon re·anggen. Maina Sastro agana, pilaknan donsogimin sal donga. Da·altangoba da·on gimagen, nitogipa bimang a·dimopokgen. Jakari re·baa. Mitelo sisigiparang kusi ong·a. Ue gisik agana, maikai uamang kamtangtangoni neng·takna man·gen. Ue gimin mandeko a·gilsako dongengon Isolara kamtangtangoni neng·takatna kamkon sika niming nikna gita. Bamung singani mingsa bagri angrangani. Tangkuna sike.